Иртнӗ тӑршшӗпе ҫӗре яхӑн тӗрлӗ ӗҫ-пуҫ йӗркеленӗ Шупашкарта. Ҫурла уйӑхӗн 24-мӗшӗнче уйрӑмах хастар пулнӑ халӑх ҫак кун уяв иртекен 30 лаптӑкра харӑсах 100 000 яхӑн ҫын савӑннӑ. Пуринчен ытларах тӗлӗнтернисен йышӗнче тӗрлӗ служба техникин парачӗ. Йӑлана кӗнӗ курава кӑҫал пӗрремӗш хут хутшӑнакансем те пулчӗҫ. Ӗлӗкхи сарӑ тӗслӗ милици машини, 1959 ҫулхи ҫӳп-ҫап турттармалли машин, ҫӗнӗ йышши транспорт тӗсӗсем, Шупашкар урамӗсене тухнӑ пирвайхи троллейбус. Ӑна уйрӑмах хаваслӑн кӗтсе илчӗҫ уявра. Сӑмах май, парад курма килнисем хушшинче 55 ҫул каяллахи савӑнӑҫлӑ пулӑма астӑвакансем те пулчӗҫ. 1904 ҫулхи ноябрӗн 7-мӗш кунӗнче Аслӑ Октябрь революци демонстрацийӗ хыҫҫӑн Шупашкар урамӗсем тӑрӑх пӗрремӗш троллейбуссем карӗҫ. Халӑх троллейбуса хисеплесе, саламласа, ал сулса, хыҫалтан чупса пырса савӑнса ҫакӑн хыҫҫӑн, ҫак уяв хыҫҫӑн кашни кунах маршрут ҫине 7 троллейбус ҫӳренӗ. 55 ҫул каялла ҫула тухнӑ техникӑна хула юбилейӗ тӗлне юсаса, сӑрласа йӗркене кӗртнӗ. Троллейбус сӑн-сӑпатӗнче иртнӗ ӗмӗрӗн сӗмӗ. Фарӑсем аван сыхланса юлнӑ. Пирвайхи троллейбуссенче кондукторсем пулман, ун вырӑнне касса. Транспорта кӗрекен вак укҫа янӑ та билет ҫурса илнӗ. Уяв кунӗ кашни кӑмӑл тӑвакан ларса курма пултарчӗ мӑйракаллӑ техникӑна. Парада сумлӑ сӑнарсем Василий Чапаевпа Аслӑ Кӗтерне ертсе пычӗҫ. Автомобильсен колонни Ленин проспектӗнчен Кӳлемӗше ҫити ҫул тытрӗ. Пурӗ 146 машин. Вӑл шутра ҫул-йӗр тӑвас ӗҫре, строительствӑра усӑ кураканнисем, пулӑшупа ҫӑлав, медицина службин транспорчӗ, ӗлӗкхи автомобильсем. Пӗр сӑмахпа, пуҫтарӑннисемшӗн курса тӗлӗнмелли нумай пулчӗ. Зилсем, Волгӑсем, пӗрремӗш Волгӑсем, вӗсем питӗ хӑй чаплӑ пулнӑ. Хулинче машина пулман, пӗр машина кӗрет, ӑна пурте тухса тӗлӗнсе пӑхса пулчӗ. Хула урамӗпе колонна вӑраххӑн куҫса пычӗ. Парад вӗҫленсен вара хӑнӑхнӑ йӗркепе хӑйсен ӗҫ вырӑнне таврӑнчӗҫ машинсем. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Екатерина Храмкина, Виктор Степанов.